Өрөбүл күннэргэ Модун спорт комплексыгар оскуола үөрэнээччилэрин ортолоругар өбүгэ оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр республикатааҕы фестивал быйыл 12 төгүлүн ыытылынна. Быйылгы күрэскэ 14 улуустан 39 кыттааччы күөн көрүстэ, 2 күн устата кыттааччылар аҕыс көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Маҥнайгы түһүмэххэ ыстаҥаны, хапсаҕайы, остуол оонньууларын, наартаны ойуу таһынан сахалыы таҥастаах тахсан бэйэни билиһиннэрии, талааны көрдөрүү киирдэ. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгэр уолаттар уонна кыргыттар ортолоругар бастыҥнары быһаардылар, муҥутуур кыайыылаахтар. Дьоҕурдаах ыччаты өйүүргэ туһуламмыт программанан Ил Дархан харыйатыгар кыттар путевканы туттулар. Сылын аайы оҕолор кырдьык эбилэн иһэллэр, кэмиттэн кэмигэр дьаха үчүгэй чаҕылхай оҕолор кэнааһаллар. Оҕолор бу кэнники даҕаны сылларга бэйэр улуустарыгар да буоллун, бэйэлэрин үөрэхтэригэр да буоллун да син биир бэйэлэрин бу хайыы дьаллар, көрдөрө сылдьаллар. Атын да көрүҥҥэ буоллун, хоҕоромас тардыһыытыгар буоллун, атах оонньуутугар буоллун, хапсаҕайга буоллун, бу оҕолор син биир бу син биир элбэҕи биэрэр бамынтайдара.